Kapten, awas, trap. Oke, jalan. Ade terakhir e, kasi lawan kuasai bola dolo, ade bisa ambil e. Oke, taruh bola dalam, bola dalam, bola dalam, bola dalam, bola dalam, dalam. Dalam terus. Oke, dia maju, Ade. Wih. Lagi. Langsung ka sini. Sekarang sapa sana, sapa sini. Ayo, Peci kan katong. Penasaran sih. Mana sih, Repi? Masuk nomor punggung 8, keluar Ape dengan punggung 20. Bola handsball biru, abu-abu pung bola. Oke, jalan. Bola sudut, bola sudut, bola sudut, seng ada bola sudut. Awas. Ambil abu-abu bola, abu-abu bola. Belakangnya manis. Abu-abu bola. Ambil biru bola. Ambil biru bola. Bola, kawan. bola. Bola panjang, Angga. Ada yang minta bola dekat? Jalan, Ade. Bola surut, bola surut.